Daw Hpum Yang mare kaw makam masham nawku hpung ni pawng hpawm nna, COVID-19 ana zunli hpe makawp ninghkap ai masing galaw ai kaw, ana jem mu lu ai masha ni September shata 12 ya shani, marai 11 negative mahtai gale nhtawm, mai sai sai lam chye lu ai. Mare kata nga ai kanu kawa ni, COVID ana jep hkam la mayu ai ni yawng hpe, ana jep ya lu na matu, galaw hpang ai marai 49 kaw, ana jem mu ai rai nna, laksan shara kaw si gawn lajang ya ai lam galaw ai hta, marai 11 shawng mai sai wa sai lam, COVID-19 ana jep gawn lajang komiti kaw na chye lu ai. Ana jep ya ai lam hpe August shata 14 ya shani kaw nna hpang nhtawm, ana jep hkam la mayu ai ni kadai hpe rai tim, ana jep ya ai lam galaw ai hta, ana sa jep hkam la ai masha marai 253 nga ai re hpe chye lu ai. Ana sa jep hkam la ai ni hpe, ana jep manu myen gumhpraw hkyet 3000 hpe hkap hta la ai lam nga ai rai tim, yak hkak ai mare masha ni hpe si jep manu n la ai sha, dang di ai ni jaw bang ai hku nna, galaw nga ai lam chye lu ai. Tinang lagaw, tinang tsap ai hku nna, galaw hpang wa ai re majaw, COVID ana jep ya ai hta lang ai test kit, makawp maga arung arai ni gaw n law n la yak hkak ai lam ni nga ai re. Ya laman gaw KBC a shamai shatsai magam dap kaw nna, tsi mawan hte n-gun rawng ai malu masha ni hpe karum jaw ai lam nga ai re hpe mung, Daw Hpum Yang mare COVID-19 ana jep gawn lajang komiti kaw na chye lu ai.